Hnub no qhov no yog qhov clip lwv laim los qhov clip video lwv laim 34, kuv yuav qhia nej nyeem yub las sib phooj no, yub phooj las. Thaum peb tias yub phooj las no ces muab tus yub no coj los ntxiv tus no ces tawm li no. Mas peb sau ntawv mas tus yub ua ntej tus las tom qab os. Tus no kuv tsis nco qab qhia thawj qhov lawm tias ntawm phau ntawv thiab tus keeb ces yog tus no, tab sis thaum peb sau nrawm nrawm ces zoo li no. Mas nej nyiam sau li saum no los yeej yog keeb, nej nyiam sau li no los yeej yog keeb na. Nco ntsoov na, nej sau li no los yeej yog keeb, sau li no los yeej yog keeb, sau li no los yeej yog keem, sau li no los yeej yog keem na. Ces peb tias yub phooj las no ces muab yub no ntxiv rau las tawm li no. Ces qhov no qhov kuv sau ua piv txwv rau nej tias thaum peb sau lus no ces yub ua ntej las tom qab os. Tus keeb yuav tsum ua ntej tus las tom qab, tus vau no tuaj tom qab no peb tias yub phooj las no, yub ua ntej las tom qab. Thaum peb muab nws txis ua ke ces nws yuav mus li no na. Nej saib tus no thiab tus no tib tug xwb, tiam sis tus no thiab tus saum no los yeej tib tug tawm tib lub suab, tab sis tus saum no sau txawv zog tus no sau. Mas neeg ib txhia lawv nyiam sau tus no, ib txhia lawv kuj nyiam sau tus no, sau tus no ho yooj yim, sau tus no ho nyuaj zog, tab sis sau tus saum no no mas zoo zoo nkauj heev na tus no na. Sau tau zoo zoo nkauj heev na. Yog cov txawj txawj sau mas tus no zoo nkauj tshaj na. Ces nej saib os, kuv muab tus keeb no ntxiv rau tus vau no, nws tawm li no hu ua veeb na. Keeb vau veeb, keeb nrau nreeb no ne, nej saib ne, twb txis li no, muab tus keeb no ntxiv rau tus nrau no, tawm hu ua nreeb. Muab tus keeb ntxiv rau tus fau tawm hu ua feeb. Keeb fau feeb, keeb nrau nreeb, keeb vau veeb, keeb vau veeb, keeb nrau nreeb, keeb fau feeb. Qee tsam kuv pheej taw yuam yuam kev tiam sis tus keeb yog tus no. Keeb fau feeb, keeb nrau nreeb, keeb vau veeb. Yog li no tus no nej twb pom tus hauv qab no tsis muaj lub cim ne, tus no twb yog tus keem ne. Tus keem ces tus no, no los yog keem, no los yog keem, no los yog vau, no los yog vau, no los yog nrau, no los yog keem no ne. Keem fau, tus no yog tus fau thiab. Ces nej saib na, peb txis hais tias keeb vau veeb, keeb nrau nreeb, keeb fau feeb lawm no. Ib zaug no peb ho los txis hais tias keem vau ces veem lawm na, keem nrau ces nreem lawm na, keem nrau nreem, keem fau feem, lo lus feem, feem tug, keem fau feem. Mas tsis tas kuv yuav muab cov no coj los sau li no es nej thiaj paub tias yuav tsum tau sau li no. Ob qho no ua piv txwv rau nej xwb ces nej paub tias thaum tus no ntxiv rau tus no ces yeej yuav tsum tau tawm ib yam li no tiam sis yog tus no lawm xwb no na. Mas tus no yog tus keej na. Keej nrau ces nreej. Kuv yuav tsis muab sau li no vim rau qhov tias sau ntau ntau ces tsam kuv thaij tsis tag lawm. Nej paub tias tus keej ntxiv tus vau no ces yuav tawm ua tus keej rau hauv qab no lawm xwb na, sau li no lawm na. Keej vau veej, keej nrau nreej, keej fau feej. Kuv taw li no mas tsuas taw ua suab xwb, nej txhob kaj siab os. Nco ntsoov tias thaum nej txis ces mus li no na. Keej vau veej, keej nrau nreej, keej fau feej, keej vau veej, keej nrau nreej, keej fau feej, keej vau veej, keej nrau nreej, keej fau feej. Keev vau veev, keev nrau nreev, keev fau feev. Keev vau ces veev, keev nrau ces nreev, keev fau ces feev. Keev vau ces veev, keev nrau ces nreev, keev fau ces feev. Mus rau keev, tus no hu ua keev. Keev vau ces veev, keev nrau ces nreev, keev fau ces feev. Tus no keev fau, tus no tus fau na. Keev fau ces feev, keev nrau ces nreev, keev vau ces veev. Tus no tus vau, keev, tus no tus keev. Keev ntxiv rau tus vau ces veev, keev ntxiv rau tus nrau ces nreev, keev ntxiv rau tus fau ces feev no xwb na. Lo lus ntawm no yog lo lus keev, sob keev, lo lus keev hais tias keev Vau ces vees, kees, nrau ces nrees, kees, fau ces fees, kees, vau ces vees, kees ntxiv rau nrau ces nrees, kees ntxiv rau fau ces fees, kees vau vees, kees nrau nrees, kees fau fees. Tus no tus keeg lawm na. Keeg vau veeg, keeg nrau nreeg, keeg fau feeg, keeg vau veeg, keeg nrau nreeg, keeg fau feeg, keeg vau veeg, keeg nrau nreeg, keeg fau feeg. Li no xwb na. Ces kuv txi ib lwm rau nej mloog yuav zoo na. Keeb vau veeb, keeb nrau nreeb, keeb fau feeb, keeb vau veeb, keeb nrau nreeb, keeb fau feeb. Kuv tsis taw rau hauv no vim rau qhov tiag tiag mas nws yeej sau li no na. Yog muab sib txim ces tiag tiag yeej sau li no na, sau li no na, tab sis mas ua qhov piv txwv li no rau nej xwb, kuv xav tias nyaj yuav tsis nyuaj npaum li cas rau nej lawm. Keeb vau veeb, keeb nrau nreeb, keeb fau feeb, keeb vau veeb, keeb nrau nreeb, keeb fau feeb, keeb vau veeb, keeb nrau nreeb, keeb fau feeb, keeb vau veeb, keeb nrau nreeb, keeb fau feeb, keeb vau veeb, keeb nrau nreeb, keeb fau feeb no xwb na. Es kuv mam muab ib tug las coj los txi ntxiv ua qhov piv txwv tias thaum koj muab txi kiag rau tus las txawv lawm ne nws tawm lub suab li cas. Mas yog thaum nej tau lub suab no lawm ces txi li cas yeej tawm li ntawd lawm na. Mas qhov no thiaj yog qhov kuv hais rau nej tias nej yuav kawm yub las mas nej yuav tsum kawm kom nej cim tau tus ntawv zoo zoo hais tias lub suab no hu li cas, lub suab no hu li cas no. Zaum no ces sob no yeej yog sob keeb li pas tag, tiam sis sob hauv no yog sob las peb tias ntsau tsau phau na. Ces kuv tsuas sau qhov no coj los ua qhov piv txwv li nej xwb, kuv yuav tsis sau kom tag nrho cov no tso ua ke li no mas ntau dhau lawm. Ces peb yog Hmoob ces qhia meej meej li no rau nej ces kuv xav tias yeej tsis nyuaj npaum li cas. Ho yog cov tsis paub lus Hmoob zoo mas yeej nyuaj kawm hauv YouTube no na, yeej ceeb laj kawm tis kom tau taub na. Keeb tsau tseeb, yuam kev, keeb ntsau ntseeb, ntseeb lo lus ntseeb sau li no na. Keeb ntsau ntseeb, tus ntseeb ya ya sau li no na. Keeb tsau tseeb ib yam li hais tias cov lus muaj tseeb ces sau li no na, tseeb tseeb na. Keeb phau pheeb ib yam li tias koj muab riam pheeb ntawm phab ntsa ne. Koj muab tus yub no ntxiv rau tus las no, yog txawv las ces tawm txawv suab lawm na. Ho yog koj muab lwm tus yub coj los txawv yub thiab las los yeej tawm txawv suab thiab os na. Nyob li qhov no hais tias keeb ntsau ntseeb, keeb tsau tseeb, keeb phau pheeb no ne. Yog li no, peb ho sim tus keem seb, keeb keem seb, keem ntsau ces ntseem, keem tsau ces tseem, keem phau ces pheem. Lo lus tseem tseem na, lo no mas yog tseeb, lo no mas yog tseem tseem, peb tias khoom tseem na. Khoom tseeb thiab khoom tseem, lo lus tseem tseem ces yog li no. Ho lub suab no no ces keem ntsau ces ntseem, lo lus ntseem no no ces yog suab xwb, nws ho hais lus Hmoob tsis muaj ntsiab lus meej meej hauv os. Keem tsau ces tseem, lo lus no tseem tseem, nej sau lo lus Hmoob tias tseem tseem na no ces yog lo no na. Nej sau keem phau ces pheem, lo lus pheem puas, peb tias hais lus pheem puas, pheem ces sau li no na. Lo lus pheem no ntxiv rau puas mas thiaj yog lo lus complete, lo lus tias lo lus tiav log, lo lus Hmoob tiav log no. Zam txheej kuv tsis hais ib lo lus mab rau no thiab. Keem phau pheem no, pheem puas, peb tias pheem ces sau li no na, nej sau pheem puas, lo lus pheem tus lus no na. Keeb ntsau ntseeb, keeb tsau tseeb, keeb phau pheeb, peb lo lus no Hmoob puav leej yog lus Hmoob meej meej tag nrho. Keem ntsau ntseem, keem tsau tseem, keem phau phees. Ob lo lus no thiaj meej xwb, lo lus tom no ces yog suab lawm xwb. Tab sis yog peb ntxiv rau lwm hnub peb mam tiv lub npe siv mus rau lwm yam na. Kev txis mus li ntawd xwb tsis nyuaj. Ces los mus rau tias keej ntsau ntseej no, keej ntsau ntseej, keej tsau tseej, keej phau pheej. Lo lus pheej, leej twg lub npe hu ua Pheej ces muab tus no sau txis rau tus no xwb na. Ces hu ua Pheej lawm yuav tsum tus no thiab tus no sib txis ces hu ua Pheej no na. Keej phau pheej, keej tsau tseej, keej ntsau ces ntseej. Kuj muaj ib tug phooj ywg lub npe hu ua Ntseej no na. Ntseej ces sau tus keej no ntxiv rau tus ntsau no ces hu ua Ntseej no na. Lo lus keev na, keev ntsau ces ntseev, keev tsau ces tseev. Lo lus tseev, tseev kom ua xwb no na. Keev tsau ces tseev, hais tias lo no tias tseev na, tseev kom koj ua xwb na. Keev phau ces pheev, tus no tus phau na, ib yam phau ntawd. Keev phau ces pheev, pheev no na. Keev ntsau ces ntseev, keev tsau ces tseev, keev phau ces pheev. Tus keev ne, yam lub keev tias zim txwv ne, keev ne, keev ntsau ces ntseev, keev tsau ces tseev, keev phau ces pheev, keev ntsau ces ntseev, keev tsau ces tseev, keev phau ces pheev. Ua li lo lus keev ne, keev ntsau ces ntseev, keev tsau ces tseev, keev phau ces pheev, keev ntsau ces ntseev, keev tsau ces tseev, keev phau ces pheev. Keeg ne, keeg ntsau ces ntseeg, lo lus ntseeg na, peb tias ntseeg na, keeg ntsau ntseeg no na, ntseeg siab, ntseeg Vajtswv, ntseeg Yawm Saub, ntseeg niam ntawv Yaj Soob Lwj ces muab tus no sau ntxiv tus no na, ces tus no mas yuav tsum yog tuaj ntawm hauv ntej no mas thiaj hu ua ntseeg no na. Keeg ntsau ces ntseeg, keeg tsau ces tseeg, tseeg lawm no na, tus tsau xwb na, tseeg. Keeg phau ces pheej, keeg phau ces pheej, keeg tsau ces tseeg, keeg ntsau ces ntseeg no na. Lo lus ntseeg mas tus no thiab tus no mas yog ntseeg na. Ces kev sib txis thiab piv txwv ua tus qauv rau nej ces li no xwb, yog nej tus twg tsis tau taub, yeej meem sau ntawv rau kuv hauv Facebook los yog hauv YouTube na. Es ua tsaug nej los saib os. Kuv txis li no xwb ces tsis tas kuv yuav sau tsheej phab tsheej pheev nej yeej paub lawm na. Es ua tsaug os.